Ne Heringam Pame a gu tingkum ne 14, i ne Degime, i ne kia gai rabe rasam bam ne, Keraibe Korinthme perak 13 gu pedum 1 gene 13 sangme pa gai ra. Sampeine kehungbe, 1, ziemmename gu kuâ helat ramme benai angelme gu gene i sam sa lu, kane a dage kehungbe ga dizai â, i ze mâ kanrabe kuâ benai ’ntuai kakaibeime kuâ sang lei. 2, zai a dage sam pau rabe rezie bam lu, zai silakbe benai mâ mâ gesibe leine ningsi kam lu, zai kedeiloa ramme pui keli ra a dage keneibe bam lu, kane kehungbe ga dizai â, i ze mâtau hang ga de lei. 3, a gu kebam leine je peipat kam lu, zai a pum du hemi ne runne ra peipat lu, kane a dage kehungbe ga dizai â, i ze mâ de giepat mak lei. 4, kehungbe â liesi zai ’nggiasi lei, kehungbe â hemime mak zai kedi kuâ kau mak lei. 5, kehungbe â kesî kedi zai tew mak zai kengang mak lei, kehungbe â mi hang sisi ne ran mak lei, kehungbe â sianei mak zai helungsia bam mak lei. 6, kehungbe â mâ betâu makbe ge hesui yi gai ha mak, kane mâ kanzei ge je pesui yi gai ha lei. 7, kehungbe â mâ geta leine ge liesi, zai mâ geta leine ge nungmi, mâ geta leine heguikuâ, mâ geta leine ge hereu liesi ze bam lei. 8, kehungbe â mâdau de tutme lei, keliabe sam pau rabe ramme â ga gai dai du lei, zai hekuâ gesambe ramme â sau du lei, zai mâ gesibe ramme je sî ra peitau gu lei. 9, anui mâ gesibe ze â ’nsang mak, zai anui gu keliabe sam paube ramme ze du ’nsang mak lei, kane kansangbe je wang dezai ’nsang makbe je ga gai du deseu. 11, i henang ka â napoine gum i sam sa, napoine gum mâ ning, napoine gum mâ sap ze bam lei. I a suiting gai dege â napoine besuitew makbe lulung tak ramme ze â i sau gai ’ndi de lei. 12, suna â zu dagei gene anui mâ ngau zimra ra ze ngau de lei, kane besang dezai hezu ne hezu ngau gu lei. Sunage â i besui sui gu rune i mâ si lei, kane besang dezai i sî wang kam gu lei. 13, chigum ze kaneibe, kaheguibe, kehungbe, airamme kesum â bam bam lei, kane airamme ruage dilangbe â kehungbe lei. Tokeu da.